melebihi ke Kutai Barat. Itu berapa jam 8? Itu lewat darat, oi. Iya sih. Sampainya jam 8. Kurang lebih jam 8. Dan kita nongkrong di sini untuk cari jaringan. Karena di atas susah jaringan. Dan malamnya kita disambut dengan mati lampu. Asal keluar bener rumah dan cerewet. Ci, Iya mah, tinggal mah. ingin na Ci. Ramai loros. Ramai loh. Langsat nih aku. Kakak berikan online akan dapat tingkat. Ada masalah. Jualan ya. Nih, hujan. Iya, ada orang bawa. Om Jiran. Oh, Ini Om Jiran. iya. Ah. Apa korenya? Nah, banyak. Pilih. Mah? Iya kiloan. Ini guys, perjalanan hari kedua. Kita menuju ke Muara Montai lalu lanjut ke Desa Sebembar. Nah, kelanjutannya mari ikuti perjalanan kita.
Asik ibu main namanya tadi. Itu tepuk tangan ini. Baik ketek. Oke, nyala sudah. Kalau sih Apa? Ini bakso ala Chef Rahmatin. Bentar. Pun nak jual ya, Mak? Yang besar, Bu. Ya. Mak, ada temu di Tenggarong tadi ini, Mak. Baksonya ekstra jumbo. Ditunjukkan muka kasaran. Harus senyum. Sekian lama tidak mandi. guys. Tak capek, tak labu. Capek Om. Minta labu ya? Iya lah Bu Om. Susah guys. Minta labu tapi. Ya, Mujul. Apa kabar kita? Kang mana? Kita kang mana? Wajar aja tanya, kan aku ini kan orang di Jamban. Tanya aja ditanya. Tanya. Mbok, sini mana, Mbok? Jamban. Sepit kah? Ada sepit kah? Iya cepet ya Om tuh, Om tunggu ya awak. Ini ada. Ya. Oh, banyakan guys. Cepet ya. Ayo. Satu. Jual. Asik. Gue tadi di sana. Teras put om. Teras. Lain Java putih. Lain Java put. Teras put. Ala. Beweng. Namanya aja Java put. Teras put. Kita tiris gasnya guys. Jadi ini kapan masukkannya tadi mas? Tadi Pas Mas. ajan nih. Biru belakangnya guys. Langit. Tapi ada antena.
bawa tuh. Tanpa minyak ya guys. Panas guys. Pedas man. Pedas guys. Coba guys, saya rasa guys. Kurang pedas guys. Mana tepatnya lagi? Pakai ini kah? Bang, kenapa bang? Hujan guys. Bocor. Hanya bok. Ah, ini nih. Kacau nih. Kacau, kacau. Ah. Bocor guys. Kacau, kacau. Ini lagi. Wow, Nambah lagi nih. Ini nambah. Gulung gimana? Ini jaringannya bagus untuk main Dota. Iya mbak ya. Video hajanya sudahlah mandian segala. Oh iya nya. Mumpunglah manis segalanya. Ya paling kayak dari CJ, tambah paling banyak nih. Timbang. Halo. Iya lagi 5.000. But if you give me one more chance to show my love for you, it's true. I'll stand by your side your whole life through. If life is so short, why won't you let me love you before we run out of time? If love is so strong, why won't you take the chance before our time has come? If life is so short, if life is so short,